saya jahil, banyak salat yang saya tinggalkan. Sekarang saya ingin qada. Setiap selesai salat fardu, habis salat zuhur, saya akan qada salat zuhur. Habis salat maghrib, saya akan qada salat maghrib. Begitulah seterusnya. Yang menjadi pertanyaan, boleh tak kita qada isya sesudah tarawih witir? Sebab sudah isya, kita hanya boleh buat qabliyah, ba'diyah isya. Dan salat itu penting. Lebih penting daripada tarawih dan witir. Jadi orang berkenaan, penanya tak dapat buat qada isyaknya setelah isyak. Sebab Ramadan tidak sebagaimana bulan-bulan biasa. Dia ada diikuti dengan tarawih dan witir. Sebelum menjawab pertanyaan, Ustaz ingin beri pencerahan sedikit. Tentang qada salat ini ada dua pendapat. Pendapat yang pertama mengatakan wajib qada. Sebanyak mana salat yang awak dulu pernah tinggalkan. Pendapat yang kedua tidak wajib qada. Cukup tobat. Minta ampun kepada Allah terhadap dosa meninggalkan salat zaman silam. Yang kata tidak perlu qada ini, mereka kembali kepada ayat Quran 59-60 dari surat Maryam. Akan datang satu generasi yang buruk, yang suka meninggalkan salat karena ikut hawa nafsu. Itu golongan itu. Karena zaman muda, enjoy, sengaja tidak salat. Dianggap salat tidak penting. Mereka akan tergolong ke dalam golongan orang yang sesat. Kecuali tak jadi sesat orang yang meninggalkan salat. Illa man taba wa amana wa amila salihah. Kecuali jika dia tobat dan dia mantapkan imannya dan dia banyak beramal saleh. Ulaika yadkhulunal jannah. Mereka akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Itu dalil mereka. Tobat. Tak perlu qada. Tapi pendapat yang pertama tadi perlu qada. Kata mereka, Nabi bersabda, salat bagi orang yang tertidur adalah ketika dia bangun. Dan salat bagi orang yang terlupa ketika dia ingat. Kata mereka, kalau tertidur saja mesti salat bila dah terbangun. Kalau terlupa saja mesti salat ketika teringat. Lebih-lebih lagi lah kalau salat itu ditinggalkan dengan sengaja. Itu dalil mereka. Walaupun pendalilan tersebut tidak disetujui oleh pihak yang kedua. Sebab itu qiyas. Kata mereka, la qiyasa fil ibadah. Tidak ada qiyas dalam bab ibadat. Tapi Ustaz tak beritahu keempat-empat imam mazhab kita. Semuanya menyuruh supaya qada. Jadi kita mesti hormati pandangan ini. Mereka bukan orang bodoh. Bagi pandangan Ustaz, kalau ingin qada, silakan qada. Semampu yang boleh. Semampu yang boleh. Kepada penanya tadi, bagi penanya tadi, macam mana Pak Ustaz nak qada? Setelah isyak langsung tarawih dan witir. Jawabnya,
boleh diqada setelah tarawih dan witir. Boleh, tak ada masalah. Wallahu a'lam. Pertanyaan yang kedua, Pak Ustaz, sah atau tidak sah? Boleh atau tak boleh jika salat tarawih witir tanpa baca surah Sabbihisma Rabbikal A'la? Sabbihis. Sepanjang bulan Ramadan tak ada baca surah Al-A'la, Sabbihisma Rabbikal A'la. Bila ditanya sah atau tidak sah, jawabnya salat tu sah. Boleh atau tak boleh? Kalau sepanjang Ramadan dalam tarawih witir tak ada baca surat Sabbihisma Rabbikal A'la, boleh. Sebab kita kena tahu ayat-ayat Sabbihisma Rabbikal A'la dan semacamnya itu hanya sunat yang kita panggil dengan ayat lazim. Yang mesti baca itu surat Al-Fatihah. Sebab Nabi bersabda, "Man lam yaqra bi Fatihatil Kitab, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Nabi tidak pernah sebut. La salata, tidak sah. Bila salat tarawih witirmu tidak baca Sabbihisma Rabbikal A'la, tak ada. Lagipun hukumnya sunnah. Sedangkan Al-Fatihah itu adalah rukun, mesti baca. Kecuali bagi makmum, itu ada pembahasan tersendiri. Apalagi Sabbihisma Rabbikal A'la ini agak panjang, tak semua orang yang hafal. Sebabnya kalau dia salat tarawih witir, letakkan Quran besar depannya atau menggunakan handphone, boleh. Kita dah bahas dah bab ini. Asal jangan banyak gerak. Sabbihisma Rabbikal A'la disunatkan oleh Nabi. Kalau kita buat witir 3, setelah Al-Fatihah rakaat pertama itu Sabbihis. Setelah Al-Fatihah rakaat kedua, Qul ya ayyuhal kafirun. Setelah Al-Fatihah ketiga, kita baca surat Al-Ikhlas. Yang ketiga, jika wanita tidak dapat berjamaah di masjid, tapi buat sendirian di rumah, wanita tidak ke masjid. Semua kita tahu, itu dibolehkan, malah lebih afdal. Lalu ketika buat di rumah sendirian, witirnya boleh tak dibuat bersama tahajud pada sepertiga akhir malam? Boleh? Boleh. Tahajud boleh dibuat, witir boleh dibuat awal, setelah tarawih langsung. Atau kita tangguhkan nanti setelah tahajud, bangun untuk tidur. Asalkan jangan sampai azan subuh. Boleh insya-Allah. Yang tak boleh, bila habis tarawih ada witir, lalu kita buat nanti tahajud 2, ditutup lagi dengan witir. Itu tak boleh. Sebab Nabi bersabda, la witrana fi laila. Tidak ada 2 witir dalam satu malam. Soalan yang keempat. Boleh tak, Pak Ustaz, salat duha pukul 12.45 hingga jam 1 tengah hari, hampir dengan waktu zuhur. Hadirin dan hadirat, timing atau masa salat duha bermula daripada matahari naik sepenggalahan, itu bermakna bermulanya masa duha,
Kalau jamnya sekarang ini lebih kurang. Kalau jam 7:15 minit matahari terbit, tambah setengah jam. 7:45. Taruhlah jam 8 bermulanya duha. Dia sampai zuhur. Sampai zuhur. Jam 9 boleh, 10, 11, 12 boleh. Jangan sudah sangat mendekat dengan zuhur. Sebab salah satu waktu haram salat ketika matahari sedang di tengah-tengah. Nah, kalau hari ini sebagai contoh, zuhur jam 1:15 minit. Contoh. Atau 1:20 minit. Jam 1 masih boleh lagi. Jam 12:45 masih boleh lagi. Sebab belum lagi matahari itu tergelincir. Dan bukan di tengah-tengah pun. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, salatul awwabin adalah salat duha yang dilakukan yang apabila ketika itu onta melahirkan anaknya, lalu kaki anaknya menggelitik karena panasnya padang pasir. Kata ulama fiqh, ulama hadis, salat awwabin adalah salat sunat duha yang dilakukan ketika matahari tinggi. Makin tinggi makin afdal. Jam 10:30, jam 11, 11:30 makin tinggi sebab anak onta yang baru lahir menggelitik. Tentulah karena panasnya padang pasir. Bukan ketika jam 7, jam 8 pagi, tak panas lagi. Itu nama yang betul. Awwabin adalah salat duha yang dilakukan ketika matahari tinggi. Termasuk jika dilakukan jam 12, 12:30, 12:45. Bagi ustaz, itulah salat awwabin. Bukan ditanya sah tak sah. Malah itulah salat duha yang terbaik. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Jadi bukan salat awwabin itu salat in between maghrib to isya, sebagaimana yang kita dapati pada setengah-setengah buku tentang salat sunat. Wallahu a'lam. Yang kelima, dalam kuliah ustaz ada bagi tahu zikir yang diajar oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada Ummu Hani apabila dia mengadu tak dapat beramal seperti biasa sebab uzur, yaitu zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Berapa bilangannya Pak Ustaz yang paling baik? Sebab ayah saya sudah uzur. Kadang-kadang salat pun lupa-lupa. Ingat ndak share pada beliau. Bagus. Masya Allah. Anak yang saleh. Hadirin dan hadirat, Ustaz pernah cerita sebelum ini. Pada suatu hari Ummu Hani tanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, aku ini sudah uzur, paralyzed. Aku sudah lumpuh. Aku dah tak mampu lagi melakukan salat seperti biasa dan ibadat-ibadat yang lain yang biasa aku lakukan. Dalam keadaan aku lumpuh paralyzed seperti ini, apa ya ibadat yang paling baik agar aku lakukan?" Kata Nabi,
menasihati Ummu Hani, wahai Ummu Hani, baca olehmu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. 5 rangkap zikir. Oleh para ulama di kategori zikir ini betul-betul kedudukannya setelah tilawah Al-Quran. Membaca Quran itu zikir yang paling tinggi. Setelah itu 5 rangkap zikir. Itu sebabnya kalau ustaz punya amalan dan anjurkan ustaz punya family, bila bulat tarawih, tarawih kan maknanya salat relax, bukan gopoh-gapah. Nabi buat 8 rakaat tarawih. 2 rakaat salam, sambung. 2 rakaat lagi salam. Nabi akan rehat. Rehat inilah, dari kata rehat inilah muncul kata tarawih, yaitu dari perkataan reh. Reh itu angin, ambil angin, ambil angin. Tapi ingat ya, reh juga membawa makna kentut, buang angin. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, kipas angin itu mirwahah. Ekon pula mukayyaf, dari kata kaifa, takyif. Dialah yang mengkondisikan temperature dalam bilik. Itu sebab dia dipanggil air condition. Bahasa Arabnya mukayyaf, alat untuk mengkondisikan bilik menjadi sejuk, setengah sejuk dan lain-lain. Mukayyaf. Mirwahah dari kata reh. Reh itu angin, mirwahah kipas angin. Berbalik kepada tarawih dari kata salat sambil rehat, istirahat, semuanya dari akar kata yang sama. Oleh sebab itu, Nabi apabila selesai 4 rakaat tarawih, 2 Nabi akan rehat, minum syahi. Nabi akan baca zikir-zikir tertentu. Ustaz galakkan. Ketika itulah kita baca banyak-banyak subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Baca lagi, baca lagi. Ikuti dengan Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Tambah lagi dengan doa, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Atau Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Lima rangkap zikir inilah yang ditafsirkan oleh Nabi tentang al-baqiyatus salihat. Lihat ayat 46. Ayat 46 dari surat Al-Kahfi. Al-mal wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihat, hingga akhir ayat. Harta dan anak itu semua hanyalah perhiasan dunia, sedangkan yang kekal abadi serta saleh itu adalah lebih baik bagi kamu. Nah, ketika ditanya, ya Rasulullah, yang kekal lagi baik itu apa? Nabi pernah sebut. Itulah dia zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Lalu Nabi explain, sebenarnya hadisnya panjang.
Bila Ummu Hani baca sekali, ganjarannya begini, begini, begini. Subhanallah. Alhamdulillah, baca sekali, begini, begini, begini. Dan ada riwayat mengatakan sebaiknya masing-masing itu dibaca 100 kali. Bagi Ustaz, kalau kita mampu, sebab Nabi dah jelaskan, kalau sekali saja begini, 2 kali tentu lebih lagi hebat ganjarannya. Bila 10 kali, tak semestinya 100. 100 lagi bagus. 200 lagi bagus. Nah, kalau tidak berzikir, berzikirlah dengan yang datang dari Rasul. Bukan zikir-zikir ho ho hi hi ha ha ho ho. Na'udzubillah. Mendakwa pula zikir ho ho ha ha hi hi lebih afdal daripada la ilaha illallah. Na'udzubillah. Betul tak ajaran itu wujud hari ini? Bila ditegur marah. Memang kita saat ini sudah sampai ke masa yang pernah Nabi sebut. Bila kamu punya umur panjang, akan banyak terjadi perbalahan pada akhir zaman. Kalau kamu ingin selamat, ikut sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah Ar-Rashidin sesudahku. Apa yang Ustaz sebut tadi itu semuanya amalan Nabi dan amalan Khulafa'ur Rashidin. Make your choice. Ingin beramal dengan sesuatu yang direka-reka atau sesuatu yang sudah pasti. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi itu jawaban kepada yang bertanya. Nah, yang keenam. Doa yang Ustaz pernah sebut beberapa hari yang lalu, saya membacanya sebagai doa iftitah. Biasanya doa iftitah kan wajah tu wajhiyah. Setelah takbiratul ihram, doa iftitah. Sebenarnya doa iftitah ada macam-macam. Ustaz ada tulis di dalam buku Ustaz Pedoman Salat. Dalam buku ini ada beberapa. Ada Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Ada lagi bacaan sebagaimana yang Ustaz sebut beberapa hari yang lalu. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Hanya saja bacaan itu ada beberapa versi dari hadis Nabi sehingga dia menjadi doa iftitah. Ceritanya macam ini. Pada suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah takbiratul ihram Allahu akbar, terdengar salah seorang jamaah makmum di belakang membaca Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Pendekkan cerita, selesai salat Nabi bertanya menghadap makmum, manil qail, siapa tadi yang membaca itu? Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Seorang jemaah menjawab, ana ya Rasulullah. Saya wahai Rasul. Ketika engkau baca itu, aku lihat puluhan malaikat-malaikat turun mencatat pahala bacaanmu itu. Akhirnya, karena Nabi tidak larang, dia menjadi sunnah Nabi yang dipanggil dengan takrir. Walaupun Nabi tak baca, walaupun Nabi tak suruh sebelumnya, tapi Nabi dengar sahabat baca, lalu Nabi tidak larang,
Itu namanya sunnah Nabi dari sudut takrir, ketetapan Nabi. Sahabat buat, Nabi tidak larang. Boleh kita ikut. Akhirnya menjadi doa iftitah. Apa yang Ustaz sebut di dalam buku ini? Ketika membahas tentang pendinding pengantin, satu di antaranya ketika salat, hendaklah dia awali dengan baca 3 kali doa tadi. Bukan sekali. Sebab seorang sahabat mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca 3 kali la ilaha Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukrata wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukrata wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukrata wa asila. Kemudian Nabi sambung, a'udzu billahi minasyaitonir rajim min nafthihi wa nafsihi wa hamzi. Ini riwayat lain lagi. Bukan dalam salat. Sahabat mendengar Rasulullah membaca ini. Nah, cuma ada yang mengatakan sebelum takbir, ada pula yang mengatakan sesudah takbir. Sesudah takbir, dia berperanan sebagai doa iftitah. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz buat contoh lain. Siapa yang membaca Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik dubura as-salah, dia akan dapat ganjaran ini dan ini dan ini. Doanya sangat maqbul. Jangan lupa terjemahannya. Siapa yang membaca doa Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik, ya Allah, bantulah aku untuk senantiasa ingat kepadamu, untuk senantiasa mensyukuri nikmat-Mu, dan senantiasa memperbaiki ibadatku kepadamu. Baca 3 kali, kata Nabi. Setiap duburas salah. Duburas salah maknanya belakang salat. Itu sebabnya minta maaf, kita manusia yang belakang kita itu namanya dubur, bahagian punggung. Bahagian depan namanya kubul. Kubul itu bahagian depan. Tempat keluar kencing, tempat keluar berak, itu dubur. Kalau sampan atau kolek, bahagian belakang itu namanya dubur. Lalu ulama fiqh memperkatakan makna dubur salat itu belakang salat. Ada ulama yang berpendapat bagus doa itu dibaca setelah salam. Setelah salam. Tapi tidak kurang pula yang berpendapat sebaiknya dibaca sebelum salam, setelah selesai tahiyat akhir. Fil alamina innaka hamidum majid. Lalu kita baca doa 4, minta dilindungi dalam 4 fitnah. Allahumma inni a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udzubika min fitnatil masiihid dajjal. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabil nar wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udzubika min fitnatil masiihid dajjal. Setelah itu kita boleh sambung dengan Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Betul tak itu maknanya dubura salah juga, iaitu pada belakang salat? Cuma ada yang mengartikan before salam, ada yang mengartikan after salam. Sama kesnya dengan doa tadi.
Kita baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, diikuti dengan a'udzubillahi minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa hamzihi. Before takbiratul ihram boleh, after takbiratul ihram juga boleh. Apalagi setelah doa iftitah. Kita kan memang disuruh untuk membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim dulu, baru kita baca surat Al-Fatihah. Tak ada masalah. Nak mengamal ini boleh, mengamal gini boleh. Khasnya kepada penanya, tidak ada masalah. Teruskan amal itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sudah 6 pertanyaan kita jawab. Yang ketujuh, mohon pencerahan mengenai qunut di dalam salat sunat witir di bulan Ramadan, Pak Ustaz. Mohon pencerahan mengenai qunut di dalam salat sunat witir di dalam bulan Ramadan, yang kebiasaannya bermula 15 Ramadan di masjid. Jadi kalau kita salat witir sendirian di rumah, boleh tak qunut walaupun belum 15 Ramadan? Nah, pertanyaan yang sangat bagus. Alhamdulillah, kebetulan Ustaz punya master dulunya di bidang perbandingan ilmu fiqh. Satu-satu masalah dibahas menurut beberapa pandangan imam-imam mazhab. Dalam bab ini, witir itu perlu tak ada qunut? Perlu. Pertama, Ustaz ingin sebut witir ada 3 jenis. Ustaz ulang, qunut ada 3 jenis. Qunut ada 3 jenis. Qunut subuh, qunut witir, qunut nazilah. Qunut nazilah karena banyak musibah menimpa umat Islam. Qunut. Qunut subuh, setiap subuh ada yang membaca qunut. Itu qunut subuh. Qunut witir yaitu kita baca qunut pada rakaat terakhir dari salat witir. Rakaat terakhir dari salat witir. Cuma ini ada pembahasan lagi. Apakah pada i'tidal terakhir itu, rakaat terakhir itu, apakah before rukuk atau after rukuk? Untuk pengetahuan bapak-bapak dan ibu-ibu, rupanya bukan hanya setelah rukuk i'tidal baru qunut. Juga ada pendapat para ulama. Qunut itu hendaklah dibaca sebelum rukuk. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Atau kalau qul huwallah wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baca qunut dulu, baru rukuk, baru i'tidal. Kita perlu memperluas pengetahuan. Bukan hanya tahu satu mazhab saja. Kita juga perlu tahu. Supaya bila kita dah tahu, kita akan jadi orang yang suka berlapang dada. Tidak suka menyalahkan orang lain. Oh, rupanya dia orang pun ada dalil juga. Okey. Walaupun di Nusantara pada umumnya, semuanya setelah rukuk. Ketika i'tidal baru qiyam. Tapi di negara-negara lain, terdapat sebelum rukuk. Nah, Ustaz ingin fokus kepada pembahasan witir yang 3 tadi. Kita tinggalkan qunut yang 3 tadi. Tinggalkan qunut subuh. Tinggalkan qunut nazilah. Tinggal 1.
Tinggal satu. Kunut witir. Kunut witir ini imam-imam mazhab yang 4 berbeza-beza pendapat. Ustaz ambil Imam Malik dulu. Imam Malik kata tidak ada witir. Maaf. Tidak ada kunut untuk witir. Tidak ada kunut untuk witir. Ini pandangan Imam Malik. Mazhab Maliki. Pendapat yang kedua, Imam Abu Hanifah. Boleh kunut dalam witir sepanjang tahun. Bukan hanya dalam Ramadan, sepanjang tahun. Boleh kunut. Setiap malam kan kita buat qiyamul lail, diakhiri dengan kunut, ikuti dengan doa. Ustaz buat macam itu. Adapun Imam Asy-Syafi'i dan satu pendapat dari Imam Ahmad Ibnu Hanbal, kata mereka, kunut untuk witir itu disunatkan hanya setelah melepasi setengah Ramadan. Setengah Ramadan. Itu pendapat Imam Asy-Syafi'i dan satu pendapat dari Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Sedangkan pendapat Imam Abu Hanifah dan sebahagian pendapat Imam Ahmad Ibnu Hanbal, sepanjang tahun kita boleh kunut. Ustaz cenderung kepada kebolehan kunut witir sepanjang tahun. Wallahu a'lam. Minta maaf bagi yang belum terjawab. Ustaz akan jawab esok insya-Allah.